Tiang berpikir sebenarnya, suud nyalon ada nak ngalih kira-kira yén bo kalah, yén bo apa lah gitu. Sebenarnya bukan iki nak liu nang orang tiang, "Wih, sungap kalah," sing kalah cuman kuang suara. Cik, ke kijo. Ke kapal ngalih. Ke kapal ini peciné. Waduh, terima kasih. Bang, ada anggo ci modal nyaleg dina. Bungut ruwet. Nah, langsung pesu kéné nih. Ragu-ragu asané. Sing ngidang sidang jepun bedik nih kira-kira. Oh, mulut teka nih. Nikul sing jakan. Ndé kalap itu loken sakit wong. Ini pentas paling hebat ke gong kecil kau. Nesu. Pak, dung, dung, ding, dung, ding. Kopi siup, malu siup, malu kopi. Kopi siup, malu kopi. Jajut lah, malu. Kadang nyén kira-kira melaspas bén mani bén. Wong san tongos ngayah pidan, suka kimoné, mara ngaé sanggah. Bina bulan nyén gung, gitu. Ngigel ini. Nyén pong lah sanggah né gembit-gembit, wuk ya ngalin mampu ya. Sing serius nih, mumpung toko bangunan, Pak, nganggah dadi gitu. Swastiastu, Pak Prabowo Subianto. Persis bajuné cara baju Pak Prabowo tuh. Nggih, suksma penglingsir. Ajak kuda keluargané. Ya selain liu adané. Liu adané itu jumah ajak papat keluarga. Di sanggah 16 misi belinggih. 40 tahun sing ngenteg linggih tuh. Bukan Ida Betara tuduhan kan. Tapi dini luar biasa nyidang mayadnya, nyidang makarya. Wah, memula pungut saling pegedénin, pungutnya luar biasa tuh. Cuy, ngalih gelebek ini misi emper, gelebek. Gelebek kuno nih. Kuno gelebek. Artinya ngenah uli di gelebek, ngenah sugih tuh. Wah, kudang abu, kudang seksek, kudang kering. Coba tolih kipas angin uling zaman Belanda kanti tekep di keles nu di. Mula gung nyama di keluarga yang ini mula sugih-sugih astungkara, yang penting onyo ajak sugih, onyo ajak seger, kan seger né alih nggih. Seger né alih pun nyidang seger, apa nyidang gaé jemak. Bener kan? Kita nyalih. Apa liu ngelah pipis gelem. Tiap hari ke rumah sakit sing ada gunane. Liu ngelah pipis jeg uyut di keluarga. Sing ada gunane. Cara dini pekedek, pekenyum, pekrekek, makejang, onyo ajak pekedek, pekenyum luar biasa. Yang bung payas di Bali itu sebenarnya sing ngigel mapayas kan bebalih dia. Dia suwun mapayas apus lantas pragat bu. Menegak mondoan mapayas ditu, ngigel ditu masa. Tadi besik cara di BTN asal. Persis di BTN dong, pules ditu. Kengken gelem. Mau bubuk lu mulai, mau bubuk tak mau. Gelem masanya tuh mau. Mana sih ngidang nang lis mau bubuk. Boleh nak berpikir cuaca mangkin, Bu. Cuaca mangkin. Es sing dadi minum, kono yén minum es berlebihan bisa pilek apa nih. Padahal sing tu ngai pilek, virus ngai pilek. Men nak liu ji nak minum es sing je pilek onyo. Yén bener ulian es nak pilek sing kulkasé pilek sing malu. Nak iya ngai es itu. Nah, makanya sing és, sing ngelanang pilek. Liu nak itu. Merokok koné bisa sakit jantung. Merokok sakit jantung, nak minum koné bisa menyebabkan pengerasan hati, bisa mati énggal. Jumah jangé mangku mati semalu. Gara-gara memantra, jadi mangkin seger di bompat memantra, serempetnya bentrek. Nak tongos bisa ngelanang mati dong. Makanya raga hidup tuh yén beneh ban tongosé jadi niki betul punya jepune ngigel tuh. Yén sing bahagia jepune, selamat ya. Yén né, oh, yén né adep mirip mahan pis 1,5 nggih. Umah jang ibi nak ngadep jepun 1,5 miliar. Ke umah ni no. Boleh nak kéweh zaman jani, apa ulah-ulahné alih jeg kéweh jani. Jani bulan Maret sepi, pariwisata sepi. Wih, sepi gumi. Kedonganan tiang melali suwung. Apa bin lon Pedungan suwung gumi. Boleh mula gumi suwung lon Pedungan. Mula adan gumine suwung. Makanya jadi diki di Pacung, gumi belalang. Wih, luar biasa pariwisata mangkin sampun maju. Kéngkén iraga menjaga seni tradisi, kéngkén iraga menjaga pariwisata nak kéweh zaman jani. Ubin ibu-ibu diki tuh luar biasa. Wih, penampilannya tiang sing nyadin nak kéné duli di Tabanan nih. Yén nak Tabanan biasanya nak biasa-biasa maong-maong, Bu. Jumah jangé terutama mungkin mainannya nyanyar. Ndut dicari dia metekap, yén dini kan lian gumi pariwisata. Mau pupur tiap hari. Kurenan tiangé bu milu gitu jadi. Wih, kurenan tiangé bu genang tiang meja rias anu ji 15 juta, misi lampu 14. Oleh mau kelau bisa kedas gitu. Cermin, wih, cermin ané mau filter ané keren tuh, mara bangun kurenan tiangé, wih, iya cari ibu-ibu yakin lah. Mara bangun ke warung sret, ke belanja beli nasi di jalan lot. Mererot di jalan, iya di kurenan tiangé lén, Bu. Mara bangun tuh kadang mau belanja, kadang ke ponseng. Mara bangun mau pupur. Melipstik, pensil alis, blush on, mara ke kamar mandi masugi. Soleh. Kurenan tiangé jelema soleh paling sedunia tuh. Wih, aban-abané jani HP Pro Max 14. 23 juta meliang HP. Ke pura, apa gebogan, isiné larutan. Larutan, cap kaki tiga, Pocari Sweat jadi isi larutan. Katakonin adi kéné nang gebogané, Bu, sing isi kuah. Ah, ini anggon, Pak, pang lebih hemat, embin kuah lan dalem, embin anggo bin pok. Kéto guminé jani yén te satuang, wéh, kidong beneh. Makanya jero tiang niki aget masih tiang ada nak ngalih nih, tiang mau berpikir sebenarnya. Suud nyalon nih ada nak ngalih kira-kira yén bo kalah, yén bo apa lah gitu. Sebenarnya juga niki nak liu nang orang tiang, "Wih, sungap kalah," sing kalah cuman kuang suara. Ya, jujur tuh. Makanya situasi jani raga di Bali hati-hati makin turis teka ke Bali semuanya turis kamu pipis. Turis apa masalah di? Karena jin pipis ini malan kéné raga. Jadi itu tiang di luar negeri 4 tahun, Bu. Luar negeri 4 tahun. SMP tiang di luar negeri tahun, SMA bin 3 tahun. Di luar negeri, tiang sing luar negeri tuh, pangwang di luar negeri. Swasta kita masuk. Negeri masuk. Kan luar negeri tuh. Nah, sing di negeri tuh. Borin di luar meli cawet bisa di 1.400.000, dini man pilah. Makanya mudah san. Iraga pariwisata iraga nih kéné, Bu, kayang turis ané soleh-soleh tuh. Ada turis ngamuk, gani di Tumbak Bayuh ngamuk, ibi macaru bayuh. Ada turis melaibang truk ke bandara. Kenapa, kenapa? Ada turis bengkung-bengkung teko. Nak liunan ané gitu-gitu, makanya iraga pang seken nih. Jani guminé becanggih. Abing bu ilang, gamang bu melaib. Ané ngelang umahé becer gamang jani. Barak bok nih. Kurenan tiangé jeg barak bok nih sambil ngemendet ketup, barak bok nih ketup. Ngemendet di pura, gua di puan udah odalan di pura. Ih, ci sing lah gaé ci. Nang klonengan naik panglah ci gaé tuh. Makan gaji buta ci main. Nah, gitu panglah gaé gitu klonang-kloneng gitu. Main di game, main di game, main di game. Ané nagih sing mapilih, sira dikenané pamrih. Ané campak ketepak ngayah, budi nolak pasti kal benyah. Gitu zaman. Yén bergaul di sekala, Liu ngelah nyama braya, yén bergaul di niskala, buta kala nekanin kadén Betara. Jani guminé ruwet, ruwet jani. Nyén kadén teka, nak jumah jani ba liu mangku bek jumah. Yang di banjar ajak 80, 75 mangku. Nak kéweh nyatuang gumi Bali, nak Bali, Bali, BALI. Nak buah adané ke leluhur pidan, BALI. Bat aba liu isiné, isin Baliné kuda papat banten adat lelanguan idep. Mungkin ja mayadnya di Bali nganggon banten sing perlu gedé, sing perlu mewah, yang penting genep. Patrem, puspem, palem, toyem, bakti, prayascati dengan jalan apapun kau menyembahku. Setangkai bunga, sehelai daun, sebiji buah-buahan, setetes air, persembahkan dengan tulus, itulah yadnya yang utama. Kaénanga banten ané paling cenik dadi canang sari, buah misi, tebu. Don misi, porosan. Oh, jani jamané jani kéweh. Jamané kéweh kénkén kembang rampé mawarna. Celebang dia, celebang itu ceblok kéto, dilah warnané. Jumah jani ba mesuma kembang rampé. Ané anggon warnané mén soléh-soléh jani mesin cuci. Cuci bekas to. Yén nyama Bali sing nyak. Ané sing nyama Bali to berpikir, nepuk tok, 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 kembang rampé to celebang dia, cara sirup marjan tirta. Kuren tiangé moglong begitu nyuwun kembang, nyuwun canang penara, misi kembang rampé sing metekep ujanan umpane jek celok kolor ijo kolor. Karena Nyi Roro Kidul liwat di jalan itu. Gadang kukut. Suruh butuh ijo kelik-kelik ini mata gini. Pulah melaib krama banjaré, makéngkénang penarak nyuwun kembang rampé. Nah, kéto jani patrem. B banten, A bedik-bedik tetep banten, A jenik-jenik anggon banten, A adat iraga di Bali ngelah nyama, ngelah misan, ngelah mindon, manfaatkanlah adat. Pang sing iraga di Bali megaé gedé-gedé, nak lén mundang nyama braya engsap ngorin. Tuh, inget. Metelu, lelanguan. Cara jani to. Misi sesolahan, aukané bin mani tiang ngigel to. Sidang peteng né, beneh jani, yén bin mani ngigel makalukan, cén glénéng mangku, cén glénéng sulinggih, cén munyin serati, kadang-kadang mapalu antara jumah jani sai kéto, asal bodalan di pura pempatan, antara pemangku ajak serati pada-pada mesa. Pemangkuné mesa, "Malo lo margiang kéné né, pa serati margiang, margiang lisa." Om sit, oh, aku mau mantra mangkuné, seratiné milu cek iraga kan tuyuh kéné cek iraga. Milu mesa to. Biasa to. Nyak bé saling jegég, "Wéh, lo, dé main apa? Boyong awan itu miluné dua pengalén." Itu biasa to. Makéngkénang men masang sanggul uling jam 6, yén teng mang margiang lis, sing nyak pangus koné sanggulé. Cek uling mara negak di pura, ba selfie, ceklek, ceklek, ceklek. Makané kurenan jangé yén ba banten, jumah jangé 2 jam mabanten. Ngunggah banten di pelinggih pang pat. Pertama ngunggah di Facebook. Foto malu ngunggah di Facebook, kedua ngunggah di Instagram, ketiga ngunggah di TikTok, terakhir malu ngunggah di pelinggih. Betarané bekiap ya. Seduri man bagian tanah. Makané bisa canang sisa bak tekén betarané. Tuh, lelanguan kéngkén iraga dadi seka santi, seka santi Ida Ratu saking luhur. Santiné pang alus, pang santi nya, pang sing seka santi jumah jangé. Cara truk ngaba bias menék kangin di Karanganyar. Ida Ratu. Cara truk kelebu munyi. Pang nya. Luhur. Teka apa kopi ni? Jaja apa? Kopi apa? Genap, Mang. Melang deh kedék pesuncen itu, Mang. Nah, mula misi, bong mau cukup santi magebek. Jek langsung pengenteré, bu, khusus, pengenter tuh khusus di kerajaan. Mangké, mangké margiang, mangké, mangké nampakin, nampakin Atu Pranda, miki nampakin Ida Sulinggih, mangké margiang saking bia kaon, bia kaon betén malu, pang ilang kaon, pang kaon, baya-baya ini makejang. Menék, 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 ané mangké margiang dur mangala, dibasang, pang bersih basang alam semesta. Margiang prayascita, prayascita ka wajah, itu delik-delikang ibané jakonyo. Pang sing ngamargiang prasida lén-lén, nah ngamargiang biak kau di raga pang kena, di bangunan pang kena, pelinggih pang kena, batis pelinggih pang onyo, di betén, di betén. Dul mangala menék di basang, di tangkah pelinggih. Prasida di muang pelinggih. Pangulapan, mara di ubun-ubun, pang nyak ngranjing, yén suba kéto ngulapin Ida Betara pang nyak ngranjing di Siwa Dwara, iraga di sekala buana alit kelawan buana agung antara manusia dengan alam semesta harus seimbang. Makanya bénjang maupacara nika jangan hanya sekedar lewat pemelaspasané. Iraga pang ngerti, karena bin 25 tahun madué rejeki, bin ngenteg linggih, diastun teka parhyangan Ida Betara, malih iraga mupuk pedagingan, pang semakin makmur keluarga titiang iriki. Pang semakin sugih, i idep. Nak mayadnya ngelah idep, ngelah dasar, pang nyak idep iragané luung, pang nyak dasar iragané luung, apa anggon dasar? Paberiak, paberiuk, paras, paros, segilik, seguluk, seluung-luung, subayantaka, da ngaku sugih iraga sing ngelah, da demit iraga mula mampu. Kemampuan iraga nak sing patuh. Sudah tiang lah timpal ajak ke pura, jak pragat memuyung ke pura. Canang sing ngaba, dupa sing ngaba gitu, bunga sing ngaba, peh, ape gitu, cak, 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 ke pura negak. Muspa timpal, i didik ajak ke muspa. Mangkin munggah sarana pangubaktian jangkepin, jangkepin nggih, i didik bunga gitu. I didik dupa. I didik kuangen, i didik ajak. Nak soléh-soléh saja nak liu kéto jani. Ané paling seru zaman jani, ané luh maselfian, ané muani nyangkol panak. Gitu. Apa sok keben nyangkol panak, ané luh begini baca cekrek. Eh, foto, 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 lo, foto, foto, kan. Cekrek. Ah, mokol miring, miring, miring. Bisa 2 jam mapotrék, kan. Kéto zamané jani, yang penting keluarga titiang iriki, dumadak dumadik, yadnyané tan kadi asapunika, besik. Idi olas bénjang yadnya, da san nanjung cicing. Sing dadi. Sing dadi nak mayadnya nanjung cicing, akan ada satua pidan. Ida Betara Sang Saramiya. Oh, Sang Saramiya né siluman dadi cicing, nyoyong di samping banten. Cek tanjungé jak ning lagaé ngeling. Ibu. Sedih, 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 sedih. Ibu, da gamelan angklung. Ibu. Ngeling. Kéngkén déwa né, tiang tanjungé, Ibu. Duka Ida Begawan Kasyapa. Wah, yén kéto kepastu cacat yadnyané. Buyung teka. Kena teka. Uled teka. Benyah yadnyané, mibidan yadnyané mulai bengu to ada bebelih bedik. Makanya bersihin yadnyané, cara gelah ibuké, asal bo mulai bengu boné. Nah. Ya, yén suba yadnya ada kadi mapabengu, ingetang ai tampinan basé saranané mapakéling ring Raja Duata, mapakéling kén Déwan Samar makejang. Tu saranané, yén iraga ibu-ibu mapabengu, sabun sirih upaké. Basé masih tu. Unjuk coba praktékang kira-kira. Kita bengu apa sing boné? Nah, kéto loh, makanya di pamucu-pamucu setiap banten, setiap ané madan karang, setiap ané madan berajan, misi pelinggih, né pangulangan samar, pangundangan apa dan memedi, pangundangan buyung, pangundangan konyol, uliang, malu to pang sing iraga ke Google. Titiang lah nyama pang ada ajak, nak liu perginané 14 liun pergina. Cuman sia mising. Lelima gén teka. Ijo lakon nyaman jangan. Mé, mé, mé. Dadah bang, dadah bang, dadah bang, dadah bang. Hah, kemana ni? Oh, misi gamel. Ih, sing magamel? Di padingeh, ih, apa? Iya. Murwa daksina di punya nyepule. Mapurwa, mapurwa. Ayo, Bang, ayo, Bang. Purwa. Ayo, Bang, ke telepon. Kadén cang melaspas jepun nih, gering. Tapi bisa melaspas jepun orang. Ini coba cici mikir to nih. Ini paling gedé man pipis minyak. Hah? Ngandang tuh. Koné mau mulu jadi. Mulu gén. Obet tetanaman. Wah, sing ngomong cang. Ya kan? Jok, cang udah di balian setelah gagal nyalon tuh, balian dulu. Tadi balian. Balian. Balian sidi. Wah, sidi tepung, sidi bias lagi. Pak Cuman mang pelajaran tuh. Oh, ibi kuda ada nama tamu. Ibi maubat sekitar 24. 24? Uling jam 8 semengan, cang konden muka gedong Betara nu pules buka dundun. Tangi, tangi, Betara tangi, pasien kagak cong. Berarti 24 nak maubat, segar? Nah, astungkara selaé mati. Kayang ané ngata mati, borin Betara konden matangi bedundun cang buka cang lawang gedong, tok, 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 tangi, tangi, Betara. Jeg kanti Betara né sing cocok kan. Sing cocok, oké. Memunyi dong. Oké. Sing cocok. Tuh ati sing cocok dah asal pecek-cek munyi. Sing cocok makanya asal waktu mau pitungan di banjar sing cocok. Gitu, Bu. Ini cuma asal lah. Oké. Asal bisa cocok mekuk ya. Oké. Kuk. Ini cuma cang sing. Oké. Karena yén mau munyi cetok. Sing cocok. Yén pang terus munyi. Saraswati kan. Yén pang pendo munyi. Sing ngajak tuh artinya. Sing, iya, kan ngintip nak mitra. Nak mau mitra? Nak ngintip nak mitra masuk ke kamar, pasti cek-cekin. Asal ada cek-cek mungkin. Nak mau mitra apa? Betul, uli di longan, kéné berdua di lambangan, oké, pengintip. Muka baju, muka celana, menék, memunyi tuh, ké. Ké munyi né. Bédé-bédé. Bédé-bédé. Bangpo. Bimpo. Po. Asal mau pragat, kayaknya pesul di kamarnya. Oké. Pasti dongkang atau katak di muka pintu. Ih, metakon pang kuda menék. Bahasa dongkang, Mang. Ké munyi dongkang, eh. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Gitu. Si beburon tuh. Yang beburon mancing unduk, eh. Apa buron? Nak 50% tuh sifat-sifat manusia tuh, nak nurutin beburon tuh, mancing. Makanya karena iraga tuh makan makanan beburon. Oh. Beburon ané ajeng, beburon ané cén adi ajeng. Ih, én beburon di cén adi ajeng? Ané dipersembahkan dadi ajeng, contoh. Contoh. Cicing. Ih, cicing dadi ajeng? Ada asu bang bungkem, asal bebang pasti bungkem. Oh, siap dadi makan. Siap dadi makan. Karena ada mecaru siap. Ah, dah makannya siapa? Udah gitu. Geus ni dadong cang keraun di pura. Ke i sudah keraun sih gitu. Begitu. Siap, Bang, eh. Siap, Bang. Oh, Pak, Pak, eh. Begitu. Lah, Bang Nugut. Langsung sadar. Eh, oke. Bin mani né gelem. Adi gelem. Siap lu burung, Bang. Duh, siap, Bang. Apa? Fried chicken aja. Jumah jangan gitu ada nak kerohan gitu. Duh, Bang, siap. Terus apa, Bang? Pipis, Bang, mau belanja, urin siap ané kéngkén kenang, ayam goreng apa ayam bakar. Jadi mau lengeh jumah can nu, sing nama samle ben siap nu anu iki mau anu. Para rencang Betara kabeh iki dados aji nu sing gitu. Sing nu masalah. Mau beli raga apa kena mau kena sadar. Nak kerawan tuh lebihan stres, jadi mau lengeh cinu mau amat siap ini. Nyén Bang siap. Butuh kalau rincing ubo siap kalau. Berarti maju gumin. Maju gumin cuma tabuh, cuma sih tepuk cang tabuh nganggo arak bareng. Ini masih, eh? Langsung Bang jedok, silakan draft bir bintang apa Singaraja. Hiduplah sesuai dengan draft sehingga bisa menjadi Singaraja, sehingga menemukan bintang kehidupan. Tahu ya. Ini. Ya. Halo? Ini coba berjalan ya. Begitu ya. Oh, ini udah taruh ngoyong. Udah, Bang, udah, Bang, medal mana? Nah. Nah. Tahan, tahan, tahan. Tegul, tegul, tahan, tegul. Tahan, tahan, rapi ya. Yang Betara, oke, ya. Ngajak Betara nak gampang, ngajak jelemané kéweh. Dija nak gampang ngajak Betara. Contoh nih, barong di Balai Agung. Barong. Linggiang di Balai Agung. Linggi di Balai Agung. Ané lagi ngigelang ya. Lagi ngigelang? Ané lagi ngigelang ya. Pergi nih, ané ngorang itu Betara ya. Mangku nih, Betara tén sih kena. Ngigelang. Tén sih gitu. Oh, sing taén gitu. Sing taén ke segara, melasti. Barongé ning ngiringang yén. Ning ngiringang. Pemedeke, taén barongé majalan kedidian ke segara. Manusia nih repot, Betarané alu-aluan. Tuhan tidak pernah meminta apa-apa, cuma manusialah yang mengapa-apakan Tuhan hanya untuk sekedar apa-apa. Ngeroseng barong, ngujang barong itu disebut sesuunan. Ya karena suwun. Suwun tuh yén bedén pepaidan adané. Suwun barong sih sesuunan adané, apa yang bersifat suwun disebut dengan sesuunan. Ida Betara Pejati pengadeg asal besuwun, iring-iring sesuwun dumun tedun. Tuh banyak cang ke Sukawati, Bi. Ah, ané cenik to. Beli barong. Ané cenik to. Sing sesuunan. Apa? Tetatadan. Tatada ngaba mulih. Akresek ngaba barong. To sing barong bangkung adan beli to. Apa to? Barong kucit. Men cenik to. Adi cara kembar pesan ci jak cang. Cang to inspirasi jak ci. Oh, cang kena cang pikir to sik pang cang milu cara ci. Gampang. Nah, kayang né ajak nyalon bareng-bareng, kaget bin kalah nyan rahayu gitu. Eh, nyalon cang né sih gitu. Pilih lah tim. Ada gitu. Asa cang tim pasti menang. Salingan ci angon cang ci dadi pekelian, ci gagah di umah. Nah, jadi kéné, timpalé ajak. Oh, gitu. Timpalé ajak, cang buan sana di kapal. Oh, ci ngalih gaé biar né. Sing, jangan ngalih gaé, nak ngiring, itu ngiring pekayunan. Nak kayun cang ngalih gaé, ya kayun cang kéngkén. Yang penting hari ini cang ngalih gaé. Cang mau janji, cang itu guru Wika di bengkel. Oh. Aget masih guru Wika di bengkel ngajak ngigel. Eh, gitu. Nah, cang sing nyidang ngigel di bengkel. Adi sih. Nah, sing bang ngigel kemana, dilarang. Apa masalahnya? Nah, ada udah nak ngomong gitu, saya melarang sengap pentas gitu. Aget masih cang sing urin kemana, megaé sandi dunia. Jadi cik ijo, cik, main-main ini. Cik khusus main keyboard tuh. Cik ke kijo. Cangkang ke kapal ngalih. Kapal ini cine. Waduh, terima kasih. Bang, ada anggo ci modal nyalek bina. Bungut ruwet. Itu mesti modal nyalek. Mani beda. Oh, sing perlu, sing perlu. Kan rencanain sengap malu bikin megedi ya. Nggih. Oh. Suwet. Boluo kena ci ngalin cang oh dunia. Sing gitu, jangan bong orang ajak ci, ajak dua. Selidang di mulai cang di kapal jam 10, buduran cang uling jam 8, tadi jam 9. Ci konen mulai-mulai dini. Cang kan boleh tuni rencana mulai. Jone. Nyaman-nyaman cang, ane ngengei sanggah. Oh, makanya sira memerlukan sanggah yang lebih cepat dan hasilnya bagus, silakan hubungi Pak Agus di Banjar Jaka Tebel Taman Suci, Haji Tegal Mengkap, dan Pak Nopi di Gerombong. Silakan hubungi, harga bersaing, lengkap bondres, topeng Sidakarya, langsung penabuh, langsung sumingih, langsung utara. Saja yo. Len olah-olahan sengap lengkap saja. Yen tu yen gawe bini raga ngigel, ben penabuh tu ajak, ben ngiring, onyo ajak. Onyo ajak ngigel. Onyo ajak. Onyo mana rezeki. Oh, onyo ajak ngalih gaé gitu. Jani ci berangkat. Cang berangkat. Suba pang kuda kadén ci telepon tuh. Paling pragina ditu di kapal ya, suba balik. Nah, kéné. Enggal, enggal. Ini minjem dak sino nih, pelas-pelasan nah. Sesarené kirim ini semangat kang terbang. Misi dah. Siap, siap. Gampang dah. Sesarené lu misi. Udah. Iya, udah. Panak liak. Udah tuh. Ratna Mangali. Pada buang itu. Eh, sama, sama. Sama saja. Sama sekali saya tahu. Misi dah saya tahu. Nah, nah, gitu. Wah, gila pemilihan malu. Nah, yang ini nah. Nah, cang lagi kayak pok. Peno. Kal baca ya gitu malu. Kayak tadi mah gede baru cang ngomong-ngomong, Ben. Dalam ya. Lén bo gagah. Lén bo gagah. Aduh, Dewa Ratu. Eh, batis cik garang semut ya, Sir. Jemantas, jemantas. Apa ben ayen jadi? Wah, dia gitu. Gede. Dah. Dah, dah. Dah.